Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi di channel Andija Garden, channel kita untuk jenengan semua para pecinta aglonema di seluruh Indonesia yang berbahagia tentunya. Semoga teman-teman semua masih dalam keadaan sehat selalu, bugar selalu, selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, dan selalu diberikan rezeki yang melimpah serta selalu dilancarkan silaturahminya ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih sekali. Sampai detik ini teman-teman masih tetap pantengin terus channel Andija Garden, tetap stay tune terus di channel Andija Garden sampai detik ini, dan alhamdulillah channel ini masih bertahan berkat dukungan teman-teman semua, dan kita mohon selalu dukung terus channel Andija Garden, caranya dengan like, komen, dan subscribe-nya, dan jangan lupa juga nyalakan tombol loncengnya ya. Dan share-nya juga pastinya ya teman-teman, agar kenapa? Agar kita makin semangat untuk memberikan konten-konten yang menarik untuk teman-teman semua, yang edukatif untuk teman-teman semua, dan biar channel ini makin berkembang, makin kreatif, dan makin inovatif tentunya gitu ya teman-teman. Oke, yang lalu kita sudah memberikan edukasi beberapa macam terkait edukasi pembudidayaan dan mungkin perawatan aglonema juga, dan di sini kita juga ini akan bahas juga terkait edukasi gimana caranya memperbesar pot yang endingnya itu nanti juga lambat laun pot itu akan semakin besar dan semakin besar. Nah, nanti kita akan berikan pemaparan gimana caranya repotting pot yang tepat atau ala Andija Garden agar tanaman tetap sehat, tetap bugar, tetap beranak ya teman-teman. Gitu. Jangan kemana-mana, pokoknya cek video terus, simak video selanjutnya, jangan di skip. Oke, lanjut kita mulai untuk edukasinya. Cekidot. Ayo teman-teman, kita mulai untuk edukasinya. Kita sudah siapkan. Ini nampan raksasanya kita naikkan dulu. Plus di sini. Terus contoh tanaman yang akan kita perbesar pot adalah ini. Teng teng teng. Ya. Nah, ini adalah tanaman huges teman-teman, saking gede ini teman-teman. Ini tanaman huges, kita memakai pot 15 yogap ya. Jadi pakai yogap itu sebenarnya enggak masalah ya, tapi kalau pot yogap itu tidak medianya itu tidak poros, nanti berakibatkan tanaman itu akan busuk akarnya, kena spot seperti itu, dan penyiramannya juga harus rutin juga. Jadi medianya semi porus dengan Meditak New Premium teman-teman, yang ini teman-teman. Nah, dengan Meditak New Premium, jadi warna itu muncul mewahnya berangsur-berangsur, dan ini masuknya ke warna originalnya. Jadi warna originalnya huges seperti ini ya. Nah, ini menggunakan Meditak New Premium, yang Meditak ini notabene adalah media peranak, cepat beranak juga. Loh, teman-teman di sini. Nah, ini kita ganti sekitar 2 bulanan yang lalu ya. Dari mulai pot ukuran 13 kita menuju ke pot 15. Nah, di sini kita pengen tanaman ini biar bongsor ya, teman-teman, biar bongsor. Nanti kita akan ganti biar bongsor dan juga warnanya induknya muncul. Nah, itu caranya gimana? Nanti kita menggunakan Meditak Premium Collection. Nah, Premium Collection yang mana? Yang ini. Jadi teman-teman, kalau mau menggunakan Meditak New Premium itu tetap bagus juga seperti ini teman-teman. Nah, seperti ini tetap gede-gede daunnya ya. Ini hanya pakai osmocote dan rutin pemberian pupuk atonik setiap 1 minggu sekali. Nah, ini yang Meditak Premium Collection, rencana moga-moga besok warnanya pupus berikutnya akan lebih terang, lebih berwarna gitu ya teman-teman. Kalau untuk tingkat peranakannya sama, tapi di kualitas untuk penumbuh warnanya lebih bagus yang ini gitu ya teman-teman. Nah, kita langsung aja mulai repotting potnya. Kita siapkan dulu potnya, kita pakai pot ukuran 17 ya. Potnya pot ukuran 17 teman-teman. Jadi ini pot ukuran 17, nanti kita akan langsung memasukkan ke sini. Tapi sebelumnya teman-teman, kita kasih dulu ini untuk akar pakisnya yang sudah kita jemur, terus kita rebus teman-teman. Nah, ini jadi kita pilih yang agak panjang-panjang
untuk penghambat agar nanti, karena ini nanti akan kita kasih pasir teman-teman. Nah, makanya di bawahnya mesti harus ada akar pakisnya untuk apa ya, mencegah agar pasirnya itu tidak kemana-mana, karena di sini ada tambahan lubang. Jadi kalau pakai pot besar gini diupayakan lubangannya ditambahi. Nah, kenapa harus direbus apa namanya, akar pakisnya, biar tidak ada keasaman yang timbul di dalam polong-polongan akar pakis tersebut. Nah, kita kasih pasir malangnya. Ini kita pakai pasir malang yang kasar. Kita kasih pasir malang yang kasar di sini. Nah, kita kasih pasir malang yang kasar, pakai ini aja. Nah, ini teman-teman, kita kasih pasir malang yang kasar ya. Nah, cukup ini tuh. Jadi sekian ini teman-teman, kasih pasirnya. Hati 1, 2, 3, 4, seperempatnya berarti. Langsung kita kasih media dulu. Bentar. Nah, ini sudah kita siapkan medianya. Oh, ini di sini aja. Nah, ini media premium collection. Jadi teksturnya seperti ini teman-teman. Tuh, teksturnya seperti ini. Ya, ini agak poros. Nah, kalau teman-teman pengen order Meditech New Premium, New Premium atau Premium Collection, nanti kalau hanya untuk sebatas memperbesar pot seperti itu nggak perlu request khusus. Nanti yang perlu di request khusus adalah saat jenengan mengorder untuk media tanam nambahi rumpunan atau tanaman yang sudah rumpun mau diganti media. Nah, nanti ordernya Premium Collection yang khusus. Nah, yang khusus berarti nanti yang khusus untuk apa namanya, rumpun-rumpun, karena ada sesuatu bahan yang nanti akan kita tambahin di situ untuk ketahanan pohon rumpunnya. Itu teman-teman. Nah, harganya nanti tetap sama. Harganya tetap sama. Nah, terus kita balik di sini. Oh, teman-teman. Oh, ini masih ada pasir malangnya juga di sini. Tuh, ya. Kita masukkan di sini. Cebrung. Nah, kecampur nih, enggak apa-apa. Tuh. Apakah perlu kita kasih osmokot? Nah, kalau ada perlu enggak masalah. Enggak dikasih juga enggak masalah, karena Meditech Premium Collection ini sudah kaya akan nutrisi. Ini tidak kita coba tidak ditambahi dengan apa namanya, pupuk kimia, yaitu osmokot ya teman-teman. Ini tidak kita tambahi, karena yang 3 bulan yang lalu itu masih nutrisinya masih banyak. Tuh, seperti ini. Tuh. Nah, kita penuhin. Ini memang sengaja nanti endingnya tidak akan kita potong induknya, buat gede-gede di kebun. Tuh. Wah, kita kasih tengah-tengahnya. Kan sekarang jadi lebih cakep ya. Nanti kalau ketinggian pohonnya ini sudah lebih tinggi sepertiga dari ketinggian pot, wah nanti akan jauh lebih cakep lagi teman-teman. Nah, seperti ini teman-teman. Tuh. Nah, ini untuk repotting potnya seperti ini. Nah, setelah ini nanti akan langsung kita siram teman-teman. Nanti habis ini langsung kita siram. Setelah kita siram nanti boleh direndam pakai menggunakan air atonik ya teman-teman. Air atonik nanti kita rendam sekitar 2 hari, 1 hari 1 malam juga boleh, minimal 1 hari 1 malam. Habis itu nanti ditiriskan, diganti dengan perendaman air biasa, karena yang ini kemarin sempat kita rendam teman-teman di air yang sudah biasa. Jadi untuk kelembabannya bisa terjaga. Gitu ya teman-teman. Oke, langsung aja kita langsung disiram. Oh ya, nanti setelah nyiram ini kita akan menunjukkan beberapa treatment yang kemarin sudah kita edukasikan, yaitu mencacah bonggolan tanpa akar yang tanpa daun pancing juga. Itu meletakkannya di mana nanti kita akan perlihatkan, terus sistem untuk penyiramannya seperti apa nanti juga akan kita perlihatkan. Jangan kemana-mana, kita langsung menuju untuk penyiraman tanaman yang kita repotting ini teman-teman. Oke, check it out. Oke teman-teman, langsung aja kita mulai siram. Gimana caranya nyiram? Tak kira teman-teman juga sudah tahu, tapi kita siram dulu aja di sini. Nah, kita nyalakan kerannya. Oke. Kita ini sudah keluar. Karena ini langsung keran pump ini. Jadi pump
pam desa ya. Jadi ini memang air dari sumber dari sumbernya, jadi sudah aman, langsung kita pakai untuk penyiraman seperti ini. Nah, kalau teman-teman di perkotaan mungkin dari PDAM itu dilihat nanti berkapurit atau tidak. Itu kalau untuk perawatan hanya sedikit, satu kebun gitu, nanti teman-teman cross checknya nanti pakai gelas gitu toh. Nah, nanti didiamkan 1 hari 1 malam, itu kira-kira ada putih-putihnya ndak. Nah, kalau ada putih-putihnya berarti kapurit. Nah, kalau ada kapuritnya berarti teman-teman harus menampung di bak dulu. Nah, nanti air yang bak yang atasnya itu nanti yang digunakan untuk menyiram. Nah, seperti ini teman-teman. Tuh, sama atas-atasnya juga nggak apa-apa. Oke, mungkin sudah cukup ya teman-teman. Sudah cukup, kita matiin dulu. Oke teman-teman, habis kita siram ini langsung kita siapkan air di sini ya teman-teman. Nah, ini sudah kita siapkan air, kita rada penuhin aja. Nanti setelah itu kita pakai atoniknya kita campur di sini. Bisa pakai B1 ya teman-teman. Nanti untuk perendaman tanaman yang tadi kita repotting, dan ini akan kita rendam sekitar kurang lebihnya 2 hari nanti teman-teman. Dan perendaman ini bisa langsung kita taruh di tempat rak yang biasanya kita pakai untuk naruh tanaman ini ya teman-teman. Nah, oke, ini habis mau penuh, ini langsung kita nanti matikan. Oke, cukup kayaknya nih, sudah cukup. Oke, kita langsung kasih atoniknya paling tidak kalau gini 6 mili itu sekitar, nah segitu cukup, saking wis biasanya ini, saking wis apal. Kita aduk dulu, nah, kita aduk di sini. Oke, kita gunakan untuk perendamannya di sini. Nah, kalau kita ngerendam nggak perlu. Nah, misalkan ini ya teman-teman, bentar. Oke, ini kan yang atas belum kena ini ya, boleh teman-teman ini di model seperti ini dulu. Nah, model seperti ini dulu. Kalau ada wadah yang agak tinggi, boleh wadahnya agak tinggi itu ya, kayaknya masih kurang dikit ini airnya. Nah, nanti teman-teman boleh pakai ember atau panci yang lebih tinggi. Nah, nanti untuk perendamannya biasanya ini kita gunakan untuk perendaman pohon-pohon yang enggak terlalu gede. Nah, seperti ini teman-teman tuh ya. Nah, nanti setelah seperti ini langsung nanti kita taruh di tempat yang biasanya kita naruh itu ya teman-teman. Habis ini kita langsung memberikan contoh dari tanaman yang sudah kita cacah kemarin. Cekidot. Oke teman-teman, kita akan, nah ini yang tanaman yang kemarin kita tanam di sini ya teman-teman. Tuh bonggolnya ini ya, ini bonggol-bonggolnya. Nah, coba kita lihat ada nggak ya yang sudah kelihatan tunasnya atau anunya sudah mulai mecah gitu. Nah ini teman-teman sudah mecah, baru berapa hari loh, tuh sudah mecah tunasnya. Nah, ini biasanya 1 bulan itu sudah naik teman-teman. Nah, ada yang 1 bulan sudah naik tuh ini teman-teman. Ini kayaknya 1 bulan lebih. Oh, ini dari 1 September 2024, berarti 1 bulan kurang sedikit ya. Oh, 1 bulan lebih. Nah 1 bulan pas. Nah, ini teman-teman tuh sudah pada naik tuh ya. Nih udah pada naik tuh. Nah, kan ini alhamdulillah hidup semua pakai Meditak ya. Ini yang Meditak New Premium. Kalau yang Meditak Premium Collection, yang ini juga kemarin pakai Meditak Premium Collection teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, habis itu naruhnya di mana teman-teman? Nah, ini naruhnya sama seperti bonggol-bonggolan ini tuh. Ini bonggol-bonggolan cacaan 1 mata. Nah, ini pakai premium New Premium. Kalau yang ini pakai New Premium. Kalau yang pakai Premium Collection yang ini teman-teman tuh. Nah, ini juga premium, yang ini Premium Collection tuh, akarnya sudah mulai muncul. Nah, ini kemarin tanpa akar ya teman-teman. Nah,
Kalau yang seperti ini nyiramnya seperti apa? Nah, nyiramnya tinggal disiram gini aja, teman-teman. Tuh. Kita siramnya tetap sama seperti yang lainnya tuh, nggak ada perlakuan khusus. Bahkan naruhnya juga nggak ada yang khusus. Nah, kalau masih ditaruh di bawah rak itu malah nanti pada busuk, teman-teman. Kemarin ada pertanyaan juga apakah perlu disungkup. Nah, kalau kita nggak pernah ada yang disungkup, teman-teman. Nggak ada yang pernah disungkup. Jadi kayak gini kita siram seperti ini aja, teman-teman tuh. Ya. Sampai kopoh-kopoh tuh ya. Tuh. Seperti ini. Jadi ini golden anara, ini little lemon, teman-teman. Nah, ada juga di sini tuh cacahan apa namanya? JT 3000 di sini, teman-teman. Tuh. Ada JT 3000. Nah, ini sudah sekitar sebulan. Mungkin ini juga sudah berakar mungkin ya. Tuh, sudah berakar, teman-teman. Pucukan. Oh, sudah berakar tuh. Nah, mantap. Nah, ini kita siramnya juga seperti ini, nggak ada yang spesial, teman-teman. Nggak ada yang spesial. Jadi sama, teman-teman. Tuh. Nah, ini post wet di sini. Tuh. Oke. Oh, teng mriki, Mas. Wah, ada paket, teman-teman. Ada paket datang. Tuh, seperti ini ya. Kayak ini udah usia sekitar sebulan tuh sudah berakar. Ya. Jadi seperti itu, teman-teman, rutinitas dari apa namanya perlakuan tanaman yang apa namanya itu yang kita cacah, entah dari daun pancing, entah tanpa daun pancing, entah pakai akar atau tidak pakai akar. Gitu ya, teman-teman. Mungkin itu edukasi yang bisa kita berikan saat ini. Apabila ada kurang dan lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat mencoba, tetap semangat. Beda cara itu sangat normal dan indah sekali. Berarti tambah wawasan. Gitu ya, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.